¿Qué tranza, banda? Aquí Christopher Gallegos en mi primer bike check y vamos a empezar por la parte de enfrente. Empezaremos por los fichis tapones. Son genéricos, no son de ninguna marca. Simplemente los puse para no dañarme los dedos al calar los trucos. Los gris son unos primo Simon. El base es un Monster 9, creo. El stem es un Salt Bruce. La horquilla es una Specialized Use, creo. La masa delantera es una RPD, es genérica. El par de aros es Alex Ring y el par de llantas es Jaro la mesa. El cuadro es un mutante, medida 21. El par, no es par, un pedal es Well Go y el otro es Odyssey Twist. Todo feo, ya se la saben. Los cranks, no sé. Los cranks, la verdad no recuerdo la marca, pero están bonitos, preciosos, hermosos. No sé qué marca sean. La sprocket es Shadow. La cadena es KMT y los tapones son primos de un color verde fosforiloco, como pueden ver si se enfoca, pero no lo hace. Por fin. El poste es Odyssey, color blanquito, hermoso, y el asiento es un Shadow. La masa trasera es Mission y ya está. Yeah, Holmes. Pues ya saben todo. Esta es mi Rambla, es con lo que quedan los trucos por el momento. Y eso es todo por mi parte. Denle like, suscríbanse. Y ya lo saben, amigos, no podemos tener bikes chidas con piezas tan caras. Por eso en 2018 el Diego las va a rebajar. Ya oíste, Diego. Más te vale.